Ажьырныҳәа 5 рзы уаажәларратә усзуҩцәа Леонид Лакербаиа, Лиалиа Чмагәыаԥҳаи Ҟабарда-Балкариатәи Республика иаҭааит. Урҭ Нальчик иаҭааит ауаажәларратә усзуҩ, Кавказ ажәларқәа рконфедерациа раԥхьаӡатәи апрезидент, Аԥсны афырхаҵа Муса Шанибов иҭаацәа ирыдышшыларц. Ишдыру еиԥш, иара иԥсҭазаара далҵит иаҳхысыз ашықәс мшаԥымза 28 рзы ачымазара аҿкы иахҟьаны. Уи аамҭазы иалагалаз аԥкрақәа инарымаданы аиҭанеиааирақәа аанкылан, Аԥснынтәи аделегациа аԥсыжрахь раара азалмыршахеит. Уже ничего не сделаешь. Что поделаешь? Садитесь. Надо держаться. Надо держаться. Римма, вы нам нужны. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа ихьӡала Шанибов иҭаацәа ирыҭан 200 000 мааҭ аԥара. Убасгьы инышәынҭра аҟаҵаразы Аԥсны ирылаҳәан аԥара аизгара. Уи иабзоураны еидкылан 600 000 мааҭ. Уигьы аҭаацәа ирыҭан. Леонид Лакербаиа иажәақәа рыла, Аԥсны анапхгара рхахьы иргар рҭахын уи аныхтәгьы. Аха аԥсуа жәлар Муса Шанибов иахь ирымаз абзиабара хшыҩзышьҭра зуны, рыхьӡала ибаҟа аргылара аҭахны ирыԥхьаӡеит. Уи азы Аԥсны анапхгареи ажәлари иҭаацәа ҭабуп ҳәа рарҳәеит. Передайте большую благодарность от нас. Хоть маленькая толика сейчас что-то значит, потому что он уже был на пенсии, не работал. И сами знаете, жить на пенсию. А мы всё, что имели, мы вложили в Абхазию. И здоровье, и сына. А сейчас спасибо, что вы выбрались, что вы не забыли, что там помнят нас. Анаҩсан Нальчик агәаны иҟоу Аԥсны ахьӡ зху ашҭаҿы имҩаԥысит зхатә гәаԥхарала иеибашьуази Аԥснынтәи асасцәеи реиԥылара. Дара ашәҭшьыҵәрақәа шьҭарҵеит, иҭахаз рыхьӡала игылоу абаҟа амҵан. Леонид Лакербаиа ишазгәеиҭаз ала, лассы Аԥсны иаԥҵахоит агәыҳалалратә фонд «Иаҳгәалашәоит». Уи хықәкы хадас иамазаауеит зхатә гәаԥхарала Аԥсны еибашьуази иҭахаз рҭаацәеи иахьынӡалшо ала ацхыраара рыҭара. Иазгәаҭатәуп, есышықәса ашықәс ҿыц аламҭалаз ҳамҭак аҳасабала Аԥснынтәи Нхыҵ Кавказтәи ареспубликақәа рахь ишырышьҭуа ацитрустә шәырқәа. Сынтәагьы ус акәхеит. Х-тоннак инарзынаԥшуа амандарина шьҭын Маиҟәаԥ, Черкесск, Нальчик, иара убас Уаԥстәылатәи ареспубликақәа рахь. Леонид Лакербаиеи Лиалиа Чамагәуеи убасгьы иаҭааит Муса Шанибов анышә дахьамадоу аҭыԥ, ишьҭарҵеит ашәҭшьыҵәрақәа. Ари аҭыԥ азааигәара анышә дамадоуп Ҟабарда-Балкариа жәлар рпоет, Аԥсны зҽаԥсазтәыз акультура аусзуҩ Заур Налоев. Уаҟагьы ашәҭшьыҵәрақәа шьҭарҵан. Ҟабарда ҳааны Аԥсны афырхаҵа Сулҭан Сасналиев инышәынҭрахь ҳамнеир иашам ҳәа азгәеиҭеит ауаажәларратә усзуҩ Леонид Лакербаиа. Сасналиев иԥшәмаԥҳәыс Любовь Сасналиевеи хатә гәаԥхарала иеибашьуаз рхаҭарнакцәеи Аԥснынтәи асасцәа ашәҭқәа шьҭарҵеит, дыргәаладыршәеит Аԥсны ахақәиҭра азаагараҿы злагала дуу афырхаҵа. Анаҩсан хатә гәаԥхарала иеибашьуаз рхеидкыла аофис аҿы имҩаԥысит аилацәажәара. Ауадаҩрақәа рахьтә зегь раԥхьаӡагьы иалкаатәуп зхатә гәаԥхарала иеибашьуаз рыбжьара иҟоу аилибамкаара. Уи иахҟьаны ҩеиҿкаарак аԥҵоуп. Леонид Лакербаиа ихәҭаахьала иҳәеит аԥсуа жәлар зхатә гәаԥхарала иеибашьуаз зегьы еиҟараны ишырбо, еилых ҟамҵакәан, рҿаԥхьа ицәырҵыз уи азҵаарагьы дара рыҩныҵҟа ирыӡбар шакәу. Аҵыхәтәаны, иаҳхысыз ашықәс иалагӡан зыԥсҭазаара иалҵыз ԥшьҩык аибашьцәа рҭаацәара рзын Аԥсны Аҳәынҭқарра ахьӡала аԥара ахеилак ахантәаҩы иҭан. Леонид Лакербаиеи Лиалиа Чамагәуаԥҳаи аветеранцәа ирарҳәеит аԥхьаҟагьы излалшо ала ацхыраара шрырҭало, еиҿкаахо агәыҳалалратә фонд абзоурала. Есма Џьыкырԥҳа, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра.